Brother. Hey, kau ang tak yang ke NC mo. Hey bro, stop ang jihi. Nupui ngam lutuk lo mala nang mato imin beto mo. Nah, musulang sa nupui ngam lo. So tiang ram dia ni tiang lungarang mo kahong atun pun. Dek hanti dese keping hal ni keping hal ngengi ton man Slow. Impe, due. Yoga bro. Oi, tingkat sang. Is this entertaining?